150 abi. 150 çok mu ama? Kaç para olacak abi? Olacak bir şeydi. Olur mu lan konuşuyor? 140. Nasıl? Hiç dereden tepeden konuşmayacağız. Kaldır mı? Biraz kaldır. 145. Kaldır 5. Yapma Mehmet ya. Kaç olacak abi? Tamam tamam. Hüseyin'in dayının dediği gibi hadi onun dediği gibi olsun. Hadi. 140 lira. Hayırlı olsun abi.